A da ni rhoi croeso i Enad ifanc ysgol Rhian Elena o Gerrig y Drudion. Mae wedi bod yn dynwarad pobl a chymeriadau ers pan oedd hi tua chwech oed. Mae wedi bod ar y teledu lawer gwaith ac ar y radio. A da ni wan yn rhoi croeso iddi ac yn diolch iddi am ddod. Mae gen i ddolur gwddw a mae di ddwad. Rho groeso rwan i'r Rhian Elena o Gerrig Drudion. O, wel, annwyl gyfllon, Helo, hogia, mae allwn i licio diolch yn fawr iawn i chi am gael bod yma heno. A mi rydw i am gyflwyno rhaglen o Raglas Eisteddfod Genedlaethol 1992 i chi. A mi gewch chi gyfarfod â rhai o enwogion ein gwlad sydd yn araf ymweld â'r Eisteddfod Genedlaethol yma bob blwyddyn ynte. Ond wch chi be? Mi rydw i wedi gorfod dianc yma heno. Do, wir. Roeddwn i fod yn papuro tŷ bach yng ngwaelod y wal i mam. Ond do, gorfod i fi fynd allan drwy'r ffenest er mwyn cael chydig bach o fresh air. Walter Thomas, medda mam. Y fi 'di hwnnw. Walter Thomas, medda hi wedyn. Mae hi 'di blino gwylied am paent yn pilio oddi ar y waliau, felly'n cadied ef mewn brwsh a phast a brwshet. Neb fi bw, mae mam yma, rhaid mi fynd, wela i chi. Hmm, a fama mae o, ia. Hitha meddwl 'i fod o'n brysur yn decoretio. Ond dyna fo, un felly fuodd o erioed ynte? O, di, mae hi'n 'i nabod o'n iawn. Ond mae o'n meddwl nad ydi hi'n gwybod 'i fod o'n dwp fel sledge. Ond dyna fo, y fo ydi fo a hi ydi hi ynte? Wyddoch chi fod y pen rwdan wedi papuro'r tŷ fach efo rods anghywir? Do, neno'r tad. Mae'r lle'n andracs i gyd. A hwnnw'n binc o'r top i'r gwaelod. Mi fydda well o lawar iddo fo fynd i wneud hysbysab efo'r ci bach 'na. Wel, mae hi am fynd â fo adra rwan. Felly, noswaith dda iddyn nhw. Noswaith dda ac fe garwn ni, Gaynor Hywels, eich croesawu chi'n gynnes i'r rhaglen hyfryd hon, sef Rhagflas o'r Eisteddfod. Heno mi gawn ni gip, nid bychan, ar rai o'r angylion fydd yn ein diddori yn yr Eisteddfod. A bydd cyfle bach hefyd i gael cip ar This Is Your Smile. O shwmae ffrindie, o'n i 'ma i fama 'to. A o'n i'n falch o ddeutha chi 'mod i wedi gwella. Ie, wedi gwella cofiwch. Jiw, jiw, mi ges i annwyd trwm yr wythnos dwetha. O, mi es i at y doctor gyda fe, a wedodd o, Wel, Wel, mae'n ddrwg gen i Ifan, does dim byd fedra i wneud, dim ond i chi fynd ato fe, cymryd bath mewn dŵr oer, pido sychu'ch hunan, a mynd i sefyll mewn drafft am hanner awr. Wel, jiw, jiw, doctor, medde fi, ga i niwmonia? I'r dim, mi fedra i wella hwnnw, medde fe. Noswaith dda. Dylan Iorwerth ydi'r enw. Rhag ofn ych bod chi wedi colli nabod arna i. Mi fydda inna'n ymweld â'r Eisteddfod hefyd, a rhyw feddwl cystadlu ar y gân ysgafn roeddwn i. Rhywbeth tebyg i hyn fydd fy nghân i. Rwy'n canu fel cannar a derwyn, ac weithiau fy nygyn o hyd. Rwy'n lladd fy hun hefo golwg, ond yn ddigon diolwg fy hun. Mae golwg yn perthyn i mi. Yn wir, does mo'i debyg mewn bri. Rwy'n canu, yn canu wrth feddwl fod golwg yn perthyn i mi. Diolch yn fawr. Wel, shwd i chi? Wel, chi ddigon hetan. Wedi chael un sbesial i ddod 'ma heno, do, ie. Wel, ond dyw'r Dylan Iorwerth 'ma'n foi bach neis. Yn real gentleman, yn gwmws fel David. A chi'n gwybod beth? Mae David a fi wedi bod yn meddwl. Bydden ni'n doi jyst o bobl i drefnu Steddfod Genedlaethol. Jiw, jiw, mi drefnir David a fi Steddfod well o'r hanfan na'r hen Elfed Roberts 'na sydd 'da chi yn y gogledd. Jiw, jiw, bydden ni'n trefnu papur ddyddiol i bawb gael dal lan ar clecs eisteddfodol. Dyna priority number one, yntyfe? Wi'n i weld e nawr. Nagi Daily Post, ond Magi Post! Dewch chi nawr! Philip Hughes ydy'r enw. A tydw i'm hanner yn da, wyddoch chi. Wn i ddim fyddai ffeindio ymweld â'r Steddfod 'ma. Mae rhaid i bethau altro'n arw, ynte? Mi rydw i wedi pacio pob dim dwi'n meddwl. Y liver salt a'r milk of magnesia ynde? O, allwch chi byth fod yn rhy siŵr o ffeindio'r pethau 'ma ar faes y Steddfod, allwch chi? Na. Wel, mi glywis i fod Trefor Edwards yn dod ymlaen nesa. Dyna chi rywbeth arall i godi am dros o bur yn fy mhen i. Felly, mi a i 'na rwan hefyd. Ac mi'ch gwela i chi yn y Steddfod nesa. Os fydda i yma, ynte. Rwy'n ffermio ym mhen gwrando trwy'r nos o'n i. Oedd i fendigedig yn doedd, gawn ni gyfle eto yn yr ail ran. Meddwl am gymeriadau de. Meddwl ddim trwyddyn nhw lly. Ewch, o'na gymeriadau am Benmachno yn gwestiwn nhw chi. Joe Williams, Glan Pwll, beth gymeriad. Ac oedd i olwg o ddrwg. A mynd i lan drws rwan i gael testio i lygu. A dyma'r dyn yn dweud o, Mister Williams, medda fo, darllenwch y cerdyn a ser wal. Duw, do Joe, do Joe Williams yn gweld y wal. Fedra i ddim, medda fo. Wel, dwn i'n be nawn ni fo chi mo. Da ni be nawn ni, Joe Williams. Mi ddoi lawr wsos nesa, a mi ddoi ar wraig efo fi, mae'n gweld y well na fi. Meddwch chi oedd adoptio babi ers talwm, de? Mabwysiadu hyn, de? Da chi'n dall mewn gymeriad yn Penmachno co, ac oedd o rioed i clywed y gair mabwysiadu o blaen. A dyma rhywun yn mynd i fyny ato fo yn dweud, uh, mae uh, merch Pen Bryn ydi cael hogan bach ffordd yna. Nefar, meddwl. O'n i'n siarad efo i ddoe, ac oedd hi'n dena fel styllan. Cymeriadau, ne? Dair fus o'r eraill am yr higwm yn barod. Sôn am Trevor Edwards o'i ffermydd. Jack Davies yn Benmachnogl. Yw dyddyn bach yn cadw buwch, tair dafad, ac o gynno fo gi mot. Fe rwan ta, os fuodd na gi pot yn Penmachno erioed, dyma fo. Ond nid yn olwg Jack. Nhad yn oedd o yn chwarae rhyw dro. Jack, be ges di ginio ddoe? Gwningan mo. Yw, meddai nhad. Saethu ta ffrita? Mot, mo. Hw, meddai nhad. Ydy mot yn ddigon cyflym i ddal gwningan? Hw, meddai fo. Ydy. Bydda i'n gyrru mot ysdi i waelod y cae. Mot! Mot! Dos i lawr i waelod y cae, gwni di. A, a tyd â gwningan. A mot! Mot! Paid â dŵad â rhy fawr, os am ond dau na ni. Jack Davies, ydych chi am glywed? Oedden nhw'n cael seiat yn chwarae ers talwm. Cnoi bregath dydd Sul. Ac os oedd hi'n bregath dda, oedden nhw'n ei chnoi dydd Mawrth a dydd Mercher. Ac oedden nhw'n trin nefoedd a cyffarn rhiant Laura. A dyma Ac o'dd Jac, dach chi'n dallt, dim ond dyn siat ac o'dd o'n siarad ar draws a dyma llywydd y siat yn gweiddi ar Jac a dyma fo'n dweud, Hei, Jac, yn ddo granda. Lle wyt ti'n mynd i fynd pan wyt ti 'di marw ymo? I'r nefoedd ta uffern? Ty, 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 tydio owns o wahaniaeth gyda i, medda Jac. Mae gynna i ffrindiau yn y ddau. Rwan ta, mae'n bleser gynna i gael cyflwyno wyth o genod hardda Dyffryn Clwyd i chi. A dweud y gwir, oedden nhw yma nos Sadwrn, A tydi o ddim o dydi gwerth llawer iawn yn mynd adra. A rwan da chi'n mynd i gael llond gwlad o hwyl. Mae'n siŵr gen i bod na rai o'na chi wedi gweld nhw o'r blaen, mae yna rai o'n nhw wrth gwrs ar y teledu does. A maen nhw genod clenia A maen nhw i gyd yn tŷ toddlars. Hoff groeso rwan i'r rhigwm. Os oedden ni yma nos Sadwrn efo um, Cymdeithas Cŵn Defaid Sioe Cŵn. Nefoedd fawr! Da chi'n mynd i anghofio Penmachno? O ia, Penmachno. Oes 'na rhywun o yym y gymdeithas yma heno oes? Dwi'n gweld ein cefn cwndog. Wel, o be weles i am ddynion, cŵn oedden nhw i gyd, ond dyna ni. Cofiwch chi, mae ci well na ddyn, dydy? Dyn ni am gychwyn heno efo cân sydd wedi cael ei sgwennu ni gan Ruth Owen o Landdoged, nifer ohonoch chi'n nabod hi mae'n siŵr. Cân o'r enw Un Gwlad. Fe roddwyd i ni wlad o parchwn hi, a rhoddwyd i ni iaith siaradwn hi, gyda hyder yn ein calon a balchder yn ein cân, a gobaith am yfory gwell fe awn ymlaen. Un wlad, un wlad, un breuddwyd, deuwn at ei gilydd i'w hamddiffyn hi. Un iaith. Yr unig beth allwch chi ddeud am hynny Dyna ydi beth dach chi'n gael am beidio cofio Cymraeg. Ffiw Dwi'n ymddiheuro am alw dynion perchennog cŵn. Dyn ni'n drio cychwyn eto, gewch chi ganu bennill efo fi. Sa chi byth yn gesio enw'r ganus yma di Un Wlad. Gario ymlaen. Fe roddwyd i ni wlad o parchwn hi, a rhoddwyd i ni iaith siaradwn hi, gyda hyder yn ein calon a balchder yn ein cân, a gobaith am yfory gwell fe awn ymlaen. Un wlad, un wlad, un freuddwyd, deuwn at ein gilydd i'w hamddiffyn hi. Un iaith, un iaith, un gobaith, safwn gyda'n gilydd, un llais yn erbyn y llu. Brwydrodd ein cyndadau dros ein gwlad, brwydrwn ninnau heddiw ar faes y gad, dros ein hetifeddiaeth, dros ein plant a dros y gwir, fe gerddwn ninnau mlaen ac ennill tir. Un wlad, un wlad, un freuddwyd, deuwn at ein gilydd i'w hamddiffyn hi. ni ynde, bod bobl yn mynd yn debyg i'r ceir maen nhw'n ei brynu. Dych chi'n gwybod yn deud hynna erioed, do? Wel, mae Meinir yn fan hyn. Dwi'm yn gwybod am beth, dwi'n excited ofnadwy. Mae Meinir fan hyn 'di prynu cabriolet. Ti'n gwybod beth 'di hynny, de? Pethe bobl posh, ynde? To meddal. A mae'n siwtio Meinir i'r dim, small headlamps a soft top. Maen nhw hefyd yn deutha i fod ceir yn cynrychioli, um, sut dwi'n dweud hyn heb offendio neb, prowess dynion. Dyna pam fod gan y gŵr acw Sinclair C5, ond dyna ni, o'n i'n meddwl. A sôn am Sinclair C5s a dynion a rhyw bethau felly, mae Anwen sydd yn acw, a mae'n mynd, Di prodi rhyw fis yn ôl. Neis, de? Nage? Neis? Di, wel, di, os da chi'n licio rhyw fath o beth, de. A gofyn iddi ar ôl pythefnos, dim ond y mis mae o 'di bod, cofiwch, gofyn sut nad oedd priodasol. Wel, dyna gethon ni. Dim ond ar ôl pythefnos o'n i'n be ddiawl chdi ar ôl 5 mlynedd. Dyma'n cyngor i Anwen heno, a mae'n paid â deud. Os yw'th galon bron â thorri, Paid â dweud am fod serch dy fron yn oeri. Paid â dweud Ac os chwalu mae gobeithio, paid â dweud, ni ddaw neb i drwsio'th galon. Er it ddeud. Pan fo storm i'r byd yn gwgu, paid â dweud, Ac gelynion am dy faeddu, paid â dweud. Ac os weithiau fyddi'n llwyddo, Paid â dweud, hawdd i ddlwydd fynd trwy dy ddwylo wrth it ddeud. Da ni'n mynd i newid rwan, mi ddeudais i noson o blaen bod ni'n gwneud shortlist a hynny eisiau dod i helpu ni newid de, mae'r shortlist yn dal i fynd yn blaen ers nos Sadwrn. Bydd Gwynfor dwi'n siŵr yym ych edrych ar eich ôl chi na fe chi ni ddwylo gofalus o, mae 'di bod yn gofalu efo'i ddwylo amdano ni ers tipyn. Sôn am briodi. Chwarae teg, na. Gael wraig ar un foddi. O beth ydi newid ni? Deuddeg punt gostiodd y briodas acw. A mae hi'n gofyn i'r sneidog, faint arna neu chi, Mister Jones? O, dim byd. Ti'n dweud lot enough. Ond Mister Jones bach, meddai hi, na, mae rhaid i ni roi rhywbeth. Wel, medda fo, Rho faint wyt ti'n feddwl mae wraig werth? A dyma fi'n mynd i'm mhocad wan i chwilio am newid man. A dyma fi rhoi punt iddo. A dyma fo'n edrych ar wraig, gwch chi fyw. A dyma fo'n rhoi 50 pence yn ôl i fi. A chwarae teg. O'n i'n meddwl swn i'n dweud y stori yma wrthych chi cyn bwyd. O'na gyd lladd defaid yn Penmachno Gwystadol. A mi ddoth o i'r ddalfa. Pwyllgor mawr chi fyw. A cadeirydd y pwyllgor rwan yn gofyn, be da ni'n di wneud efo fo, be da ni'n di wneud efo fo? A dyma na rhyw ddyn yn gweiddi fyny tu ôl, dwi'n cynnig, dwi'n cynnig, dwi'n cynnig, dwi'n cynnig bod ni'n saethu fo! A mae rhywun arall codi, na, mae hynny, mae hynny rhy dda iddo fo. Dwi'n, mae eisiau meddwl am marwolaeth fwy ar y deg, dwi'n cynnig bod ni'n i fo. Na, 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 mae eisiau meddwl am fwy. A, a felly oedden nhw. Ac yn diwedd, mae yna rhyw ddyn tal tena'n sefyll yn tu ôl. Gwrandewch, meddwl. Mae gynna i finsar. A dwi'n cynnig bo ni roid y ci i mewn yn y minsar. A gofyn i'r cadeirydd heno droi'r handlan, medda fo, nes fydd o'n dwad allan yn gig 'ma. Tawelwch mawr. Ac mae cadeirydd yn gofyn os na rywun yn y lle yma fedar feddwl am farwolaeth fwy ar adeg na hyn. Tawelwch mawr wedyn, Dafydd. A dyma 'na ryw ddyn bach, ma'n bob pwyllgor dydyn, yn sefyll i fyny'n tu nôl, medra, medda fo. Pam wnewch chi ofyn i hogia council droi'r hanner lan? Come on over, croeso nôl heno. Hiya. God, blimey. Hiya! Thank you very much. Chi'n alright? Chi dal yn byw? Thank you. Wel, da ni dod yma heno na to do it with you. Na, no, no. Do it in front of you. Na, mae'n yn wrong of it. Just to do it. Da ni party, what's it called? Cyd thingy, you know, that reciting thing, right? A da ni'n mynd i Steddfod, da ni wedi bod yn that mouldy one, what's it called? Alright, Woodbrug. Dwi ddim yn arfer cael trafferth efo pethau mor hir â hyn, a mae hwn yn peri lot o broblemau. Anyway, mae gennych chi meddwl budur ofnadwy yn y ffrynt yma. Right, so, da ni wedi bod yn y that mouldy thing, right? Ac aru ni ddim cael first prize. Mae hynny'n really sad, gawn ni o! Oedd y beirniad yn deaf. Ac yn blind. Ond oedd ei ci fo'n ffansïo Rhian yn y cefn. So, blwyddyn nesa, dyn ni'n mynd i that place, Aberystwyth, or whatever it's called. A dyn ni'n mynd i do it in that big tent yma. A chymod, dyn ni'n cael lot o problemau efo back row fan hyn. Mae Nan yn y gornel yn fan 'cw yn teenage bride. A mae 'di priodi farmer. A maen nhw'n byw yn yr Himalayas uwchben Groes. A mae'r altitude yn ffeithio'r defaid. A maen nhw'n mynd round a round a round. A chi'n gwybod beth sy'n worrio fi? Mae'r gŵr na'n mynd rownd a rownd ar eu hôl nhw. Chi hefyd? Anyway, oedden ni'n arfer mynd i ysgol Dyffryn Watson. Dwi wedi anghofio beth i enw. Conwy? That's the one. Ond oedden ni eisiau dysgu speaking Welsh yn really brilliant. So oedden ni wedi bod yn ysgol Glan Clwyd. A oedden ni wedi dysgu deud, lle ti'n dod o? Lle ti'n dod o? Gyn fi, gyn ti, gyn fo fe hi. Ac er nhw gael y words yn right am first time in 3 years. Brilliant. Da iawn. So oedden ni'n meddwl bydden ni'n do it, just do it i chi heno, right? Eisiau clywed fi, nagos? Chi? Sorry, chewing gum. E, mae last week fi dal yna. Cwn oedd wrth y bar nos Sadwrn a deutha chi beth sydd. Right. Siwr ar y cicio pen i fewn wedyn, mae'n dod Llansannan. Right, here goes then. Cyfres y rhigwms gan lot o bobl. It's statue eto. Right, trwy eto. Dewch chi gwrando ar y bac na, please. Mae dyn y fideo yn chwysu'n domen. Chi'n alright, lad? Stop that, Hilary. Right. Cyfres y rhigwm gan y bobl. 1, 2, 3. Mi welais Jackie Doe yn eistedd ar ei to, hat wen ar ei phen, a two coes pren. Ho, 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 ho. Wel, do mewn padell ffrio. Chwythodd ei gwynt i'r Isle of Man. A dyna lle bu'n ni'n crio. Mocyn du sydd wedi marw. Mam i dad yn crio marw. Wedi claddu yn ei betlan, rhaid droed o'n sticio allan. Adeiladu thŷ bach, 1, 2, 3. To ar ei phen o, a dyna ni. Sbio mewn trwy'r ffenest. Be welwch chi? Llygoden yn cwsgu. Hashtag ci. Llygoden yn cwsgu. Yn ei tŷ. Llygoden yn deffro. Ac i ffwrdd â hi. Mae gen i tipyn o. Na, sorry, o hynny'n wrong. 1, 2, 3. Mae gen i tipyn o dimatwt. Oh, dimatwt. Oh, dimatwt. Mae gen i tipyn o dimatwt a gwynt i drws bob bore. Heidi ho, di heidi heidi ho, a gwynt i drws bob bore. Nant i fyny, grwt mynyw, yn ymdroelli tua phant. Rhwng i grwyn yn sisio ganu. O, na bawn i fel i nant. Ping pong i ping pong ping. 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 Thank you very much. Chi sydd yn cael. Robin Gwn yn hauntio fi. Oes na un yn y lle sy'n ddigon o ddyn i wynebu'r rhigwm ar ei ben ei hun? Rhowch i ni gorff fel Wally Thomas. y llwyn coch, ac fe glywch ninnau yn gweiddi yn groch. Pishi, o paid anghofio amdana i. O mae dy angen arna i wrth i ti eistedd mor fel yn dy le. Tyd yma pishi, cei weld be di be. Do mi glywais fod 'na wynt ym mhob man, ond gwell fyddai ash yn man, ac os ffeindi dy ffordd i'm hymyl i, sôn am groeso. O paid anghofio amdana i. O mae dy angen arna i wrth i ti eistedd mor fel yn dy le. I weld be di be. Nad yw di perffaith ddim yn fod. Credai ddim, ti wastad yn dod, ac os oedd i heno mi gael y siarad, o unrhyw beth sy gen ti yn sbâr. Pishi, o paid anghofio amdana i. O mae dy angen arna i wrth i ti eistedd mor fel yn dy le. Tyd yma pishi, cei weld be di be. Ond os na ddoi di heno ni chaf i siom. Mae gwynt yn bys yn mynd fel bom. Bydd gwynt yn dy godi.